Mɛn go̱o̱rä latdä, mɛn go̱o̱rä thiecä. Go̱o̱rä nɔ thiecä ni wut cɔal i̱ Thomas Tut Pok. Thomas Tut Pok a jɛn la defense minister ɔ. Mɛn di̱t ni jɛn kä Ethiopia la kuäärä rɛwdɛ. Jɛn kuäär in käp dec, jɛn kuäär in käp dec la defense minister rɛwdɛ kä Ethiopia kɛɛliw. So thiecdä jɛ nɛ la jɛn ram kɛl bä kä parliament la kä Hizb Tawakayoc Mikir Bet. Hizb Tawakayoc Mikir Bet lor nöödɛ. Lor ram mi ku president nɛɛkɛ. Kiɛ mi ku na kiɛ mi ku do̱r kuecɛ president. Jɛn guɔ lat kɛ nyin wec diaal thi̱n. Mi tëëkɛ mi guuri mi thiecɛ kɛ kui̱ do̱run kiɛ kɛ kui̱ Ethiopia kɛɛliw. La thiecdɛ ni mɛ mi wëë kä Thomas Tut kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ rɔ̱ŋ ko dee thiec ko ram kɛl. Mi dee lat mɛ dee lat kä lat mɛ lot ni jɛ. La Thomas Tut Puk. A ram kɛl mi dee question mɛ dee thiec dee prime minister thiec kɛ jɛ. Kä dee kumɛ federal kɛɛliw Asul dee thiec kɛ jɛ mi tëë guac jiɛk kɛ kɔ jɛn tekɛ access kɔ dee kɛ ŋal jɛ kɛ pɛth. La kä ŋuɔ̱t Biltsigana. Larɛ jɛ nɛnɛ ni di ŋuan kɛn ɛ kɛn bi ruec tɛ pɛr ci ɔ ci mi ruec ni wä rom ni mɔ. Latdɛ jɛ ɣöö nɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn bikɛ ruec. Ca wä lɔcdun tɛm mɔ lotdä. Nɛy ti ŋuan ni kɛn bikɛ ruec. Thomas Tut Puk tëëkɛ Hizb Tawakayoc Mikir Bet mi raan ran cuɔ̱ɔ̱ŋ do̱riɛn thiec thi̱n kiɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ wec. Gua̱a̱th la ca thiec kɛ thi̱n kä prime minister bakɛ kulɛ loc. Tëëkɛ run da̱ŋ ŋuan thi̱n ɛ thuk ni jɛn ɛ kɛ election ba lɛlɛ. Mi wa cuŋ nyɔk dɔ̱ŋ bɛ jɛn bɛ chance jɔk mi ca bi cuŋ nyɔk bɛ te raar. Tëëkɛ run da̱ŋ ŋuan. Ti kɛn jɔwdɛ kɛn mɛn kam nhial kɛn kɔn mɛn lɛl kɛ kɛn kɔn mɛn lɛl kɛ TV kɛ cäŋ kɛl. A bɛ thiec kɔn Nuääri ji̱n prime minister ɛŋu pen ɛ yɔn ɛn den ɛ kuäär kiɛ den ɛ nhiam den ɛ ka̱n kɛ jɛ mɔ kä Gambela. Kä ŋuan ni. So this question ciɛ politic. Ɛ question mi sensitive lɔŋ mi jɔc kɛ ɣöö nɛ thilɛ mi jiɛk mi te thi̱n. Ci raan dee guic la negative, ci raan dee guic la mi jiɛk. Because thiecɛ ni mi tekä law, mi tekä ŋuɔ̱t. Ɣöö thiec prime minister kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn nɛ ŋu ci nɛy kɔn Nuääri ŋu ci nɛy ruec kɛ jɛ kä Ethiopia. Ɛŋu pen nɛy ruec ɔ? Canɛ guic nɛnɛ te politic ti thi̱n. Canɛ guic nɛnɛ te mi dee kuäärɛ dee yar. Canɛ guic te mi dee yar bä rɛy tekädɛ min ti thi̱n. Ciɛ ji̱n Thomas Tut mɛ pen ɣöö di thiec run da̱ŋ ŋuan diaal. Ɛ thuk ni gua̱a̱du te bi bä raar kiɛ dɔ̱ŋ ba ji̱ cuŋ nyɔk, I don't know. Ɛ reason mi ci thiec kɛ jɛ nɛnɛ do̱ra ŋucɛ kuäär ti nhiam cɛ jɛ kɔ kä ŋi̱c jɛ ɛ ŋuɔ̱t mi tekä Ethiopia constitution ɣöö nɛnɛ di ŋuan ni kɛn dee kɛ ruec. Thiec ɛmɔ go̱o̱rä wek kä ji̱ go̱o̱rä di yɛ loc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ guic yɛ di yɛ loc kɛ jɛ mɔnɛ. Cieŋ ci lucä, just luny community dɔ̱ŋ. Kɛ kɛ cäŋ kɛl mɛ bä raar kuäärä mɛ ka̱n mɛ liŋ la nyuur jɛ nhiamdan. Ka̱n mɛ liŋ kɛ cäŋ kɛl thiec kä thiec nɛy diaal, thiec Oromoni, thiec Amarani, thiec Afari, thiec dor ti ŋuan, thiec kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. A duɔ̱ɔ̱p mi ti cuɔ̱ŋ do̱ran ni Nuääri cak cikɛ thiec kɛ jɛ mɔ. Nɛmɛ question mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ alɔŋ. That's why jɛn bäkɛ raar. Ciɛ ruac ɛmɛ wëë kä ji̱ ji̱n puɔ̱n ji̱n Thomas Tut kɛ ɣöö nɛnɛ do̱ran bathdɛ. Do̱ran cɛ thil access kɛ ɣöö dee prime minister dee jek, ti kɛ access kɛ ɣöö di prime minister di jek, ti kɛ access kɛ ɣöö di wä kä duɔl duŋ parliament in di̱i̱t kä Ethiopia. Ji̱n mi ti guamɔnɔ ti thi̱n kɛ kui̱ Nuääri kɛ ɣöö Nuääri yur ji̱ kä ni. A duɔ̱ɔ̱p mi ci do̱ran ci thiec kɛ jɛ mɔ, ŋu ci cuɔ̱ɔ̱ŋdan ci thiec kɛ jɛ mɔ, di prime minister thiec ni jɛ ɛ. Kɔn wanɛ nɛ kä Gambel. Ɛŋu ci nɛ kuäärä nhiam ci nɛ jek kɛ jɛ mɔ, kä ŋu ci nɛ ta nɛ käm kuäärä nhiam kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu? Thiec ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ lɔŋ di yɛ thiec. Ɛ mi lot rɔɔdɛ di lät thi̱n. So kamɛ ni ji̱ gɔk guɛy jɛ lät ji̱ ciɛ par wi̱i̱ kiɛ kui̱ guic ni wä nɛn kui̱ nɔɔr do̱ru cä nɛ ŋäc. Min dɔŋ Dera wä nɛnɛ ji̱n, a ji̱n defense minister. Mɛ ca na näkɛ. Thilɛ mɛ kɛ lɛ ca mi ca thok. Kä Ethiopia kɛ liw Asul nɛnɛ ca na näk piny ca ŋu lɛl kɛn tuɔɔk. Ji̱n ti kɛ access kɛ media ni ti ŋuan. Cäŋ ci go̱o̱r bi media bi cɔl di nöŋ kudu di lat min ci tuɔɔk kɛ ŋi̱ci ji̱ exactly ci kac ni kac kä ci cäŋ ni kɛ kä. Di lat na cikɛ jiɛn ci kɛ na nak piny. Kä jɛn ji̱ la kuɔ dec ni min di̱i̱t ɔ. Kä dec ni jiɛn kɛ di. Bɛ jɔc kɛ wä nɛnɛ ba na nak piny bi kɛ na jak wä bikɛ coth ɔ. Ci luɔt ɛ ciɛ thiec. Ci luɔt ɛ ciɛ thiec wä nɛnɛ ŋu jiɛn nak kɛ jɛ mɔ ba na naŋ. Ni di yieth kɛ na wam deth kɛ kɛ dec ni. Ni di ca bär ji̱ buɔ̱n ni kɛn deth kɛ kɛ dec ni. Kɛ cakɛ bi kulɛ cɔk deth dec ni kɛ yieth kɛn na wam deth kɛ kɛ dec ni. Ci information mɔ ciɛ jek. Kɔn ni diaal tin yieth kɛ dec ni diaal yieth kɛ ji̱ ma kɔat diaal tin yieth kɛ ciɛ rɛŋ tin mɛ cual lɔc ri. Kɛn diaal riwdiɛn di ca bar kɛn diaal. Ni di kɛl kɛl lɔŋ ci kɛn tin ci duɔth piny. Kɛn diaal cakɛ naŋ dec deth kɛ yieth kɛn na wam deth kɛ ji̱ buɔ̱n ni kɛn dec. So ti kɛ information mi ci nɔmɔ. So ba kä ji̱ kɔn nɛn latdä jɛ kɔn nɛn ti kɛ access kɔn nɛn di jɛ kɛ kuäär di ni Prime Minister ni Abiy Ahmed. Ti kɛ access kɔn nɛn di jɛ kɛ dor Ethiopia ti kɔŋ. Okay. Ciɛ ji̱n laŋ ji̱ lɔŋ mi tëëkɛ way mi ca parliament dɔŋ ca lɛl. Cu bä raar kuäärä a kini Prime Minister kini thiec. Nɛmɛ a dee bɛc amɛth kä cɛ dee guak kä history du. Kɛ dee ran tekɛ isbitɔ kac mi kirbith cäŋ ni question kɛn mi thiec kɛ kui̱ do̱rɛ. Nɛmɛ buar mi di̱t cä ni guic nɛnɛ dee guak kɛ jɛ. Ɔnɛ kɔn nɛnɛ di bä raar cäŋ thiec ni question kɛl cäŋ cɛ lɛ la question kɛ ti ni mi guic kɛ kɛ sensitive ni lɔŋ. La bi kɛn ji̱ jak kɔn nɛnɛ bi lɛl di wä dueer kɛ kɛ thiec kɛ question mi dee do̱ran luäk. Kɛ kuil tɛ guam ɔnɛ ni dee yur ji̱ kɛn ɛ bi kulɛ path. Kɛ nuɛɛri. Nuɛɛri ti la ciɛ muɔɔr mi kuak la näk. Bɛ kɛn ci question mɔ ciɛ kɛn Prime Minister ni Abiy Ahmed ciɛ jiök ɣöö ni nak ciɛ maari kä ti guamɔ mi woc ji̱ Abiy ŋu cɛ ji̱ wocɛ. As long ciɛ muɔɔr cuc kɛn. So ji̱n Thomas Tut go̱o̱rɛ jɛ nɛmɛ bi di lät thi̱n. Because thia̱k i̱ mak rɛp ci la bä man nyɔk sath di Prime Minister di thiec kɛ di te di cuɔ̱ŋ nhial di ji̱ moc kɛ gua̱a̱th di riet. Cɛn la nɔ nɛnɛ Anyuak Koc ma thuɔm ɔ nuar lɛm Anyuak Koc ay mi rum a lɛ thar lɛm. Ye ɛ gi gudai nɔ la kɛ ŋuɔ̱t. Fithi thia̱k ɛnɔ. Ɛn ɣöö la riɛk kɔn ɛn ɛ ruec ɛ fithi thia̱k ɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ dee ji̱ guic ɛ jɛ la ram jiääk ca idɛ ji̱ guic ɛ ji̱ Gambɛl la ram jiääk. Nyoth ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n ŋi̱c ŋuɔ̱t kɛ ɣöö thiec ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëk ŋuɔ̱t Ethiopia ɣöö nɛnɛ di ŋuan ni kɛn bikɛ ruec. Walɛ guic ɛ kɔn ci ŋuan ni kɔn. Okay. Mi guic ɛ la ti kɛ cuɔ̱ŋ guic ɛ nɛnɛ ci kɔn ŋuan. Okay, di tekɛ right kɔ ci kɔn dee ci dee thiec ci thiec mɔ ci dee thiec. Thiec dämɛ dɔ̱ŋ wek kä yɛ yɛn nɛy tin la kua̱r Gambɛl tin la marari kɛn diaal. Kɛn diaal ruac ɛmɛ wek kä yɛ walɛ ruac nɛn kɛ kui̱dun thil ram nɔŋ ruac ɛ kui̱dɛ. Yɛn nɛy tin la kua̱r Gambɛl a kɛn ɛ kɛp nɛn kun ɛ wä ni kä vice president dun ni Doctor Gatluak Ruɔ̱n. La yɛn a car di wär kɛn cäŋ dee ro̱o̱n ɛn ɛ bi ruëëc ni yɛn piny bäri ciɛŋ. A ci thil yɛ mat mi jɔc kɛ ɣöö nɛn dee yɛn lät kɛɛl a dee yɛn kuäär nhiam dee yɛn lɛ jek. La yɛn a car di a bia thil access kɛ ɣöö nɛn dee yɛn kua̱r tin di̱t kɛn ti thil nhiam dee yɛn rot mat kɛɛl dee yɛn difference kun dee yɛn kɛ päl. A dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛ ciöt mi cual i̱ Nuɔ̱ɔ̱r a dee yɛn question dan kɛ ɣöö nɛn kɔn ŋu ci nɛy ruec kɛ jɛ kä Ethiopia mɔ kä ŋuan nɛy kä kui̱ ŋuɔ̱t Ethiopia ɔɔrɛ kɔn ɣöö nɛn nɛy ni ŋuan kɛn kä Ethiopia bikɛ ruec. A duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ cia luäŋ kɛ ɣöö nɛn bia rot mat kɛ jɛ mɔ. A bɛ kään a cia rɔɔdun käp kɛɛl. A bia wä ruec wa nhɔk yɛn i̱ yɛn vice president bi te ni yɛn thi̱n. Wäär kɛn cäŋ däär a duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Car yɛn a di kiɛ guic yɛn a di nɔmɔ. Ko yɛn mɔ te yɛn guamɔ ni mɔ te yɛn ŋäc yɛn ŋuɔ̱t Ethiopia, ŋuɔ̱t Ethiopia kuɛn yɛn kɛ yɛn diaal, Ŋuɔ̱t Ethiopia guiy yɛn kɛ kɛn diaal. Ŋuɔ̱t Ethiopia ciek yɛn kɛ kɛn diaal. A jɛn ku yɛl ɛ tɔ kuäärä kɛ jɛ mɔ. Ŋäc yɛn ɛ kä bil thick nan ni ŋuan ɛ kɛn ɛ kɛn bi ruec tɔ. Do̱r di̱t ni jɛn ɛ kɛn bi ruec walɛ do̱r an guiy yɛn ɛ la ci di̱t ni jɛn kä Gambel. Latdɛ jɛ nɛy. Ci nɛy rɔ bi rɔ näk ɛ ruac kä thil ram bi raan lɛ thiec nɛnɛ do̱r di̱t ni jɛn wal ci di̱t ni jɛn. Do̱r an di̱t ni jɛn ɛ Gambel yɛn te yɛn ɛ difference ni kun ŋak go̱o̱rɛ kuäär, ŋak go̱o̱rɛ kuäär. Ŋu ciak ɛ päl tɔ̱tɔ̱. Ɛ ram mi yɔ̱ŋ, ɛ ram mi duaar, ɛ ram mi tëëdɛ, ɛ ram mi tëëdɛ. Cakɛ nuäär ɛ bɛ cakɛ ruec jɛ lɛ kä Gambel la kuäär ɛ nhiam. Ci kɛn kuäär rɛw lɛ, ci kɛn kuäär nhiam dee nyɔk ɛ jek ɛ nyɔk. Mɛni cäŋ kɛl. Ko̱o̱di kɛ ɣöö leny kɔn kɛ ŋuan. Cäŋ daap raan gaat ti jɛn da̱ŋ rɛw kɛ cäŋ kɛl kä kɛ. Ci kɛn kɔn mi ŋa̱l leny kɛ ŋuan. A duɔ̱ɔ̱p mith päl kɔn rɔ̱dan jɔr kɛ jɛ mɔ. Kuɔr nɛmɛ ni thiecɛ ni yɛ kɛ jɛ. Thil mi jiɛŋ mi go̱o̱rä lar yɛ. Thiecɛ ni yɛ ŋu cia rɔ̱dun luäŋ matdä unity janikɛ. Okay. Kɔn nɛ ti kuɛn ɛ guic la kɔn ji̱ media ni ruac ni nɛ baŋ. Yɛn puɔ̱nydun matdun janikɛ. Mi dee jɔc kɔn nɛnɛ yɛn Nuer community tin cuŋ kɛɛl kä ɣöö nɛnɛ dee Nuer ɛ kɛn kɔk wä käl tɔ janikɛ. Janikɛ. Ko̱nɔ dee lar gua̱a̱k kɔn Nuer diaal tin tekä Gambel. Guys, ɛn ji̱ tekä dee cɛn go̱o̱r nɛnɛ bä Thomas Tude wut Ciɛlɛŋ ɛ wuda. Thilɛ mi lo̱k kä jɛ personal ram mi gɔaa ɛ ben mëë ca yiɛn ɛnɛ ram kɛn mi ci lɛr ɛlɔ̱ŋ. But mi tëëkɛ question mi ran tëëkɛ cɛ lo̱n ɔnɛ nɛ yiɛr ni ran kɛ lo̱k ni ran. Nyɔk bä ci na bi ruac kɛ tɛɛni unless kä kɔn Nuääri ca rɔ̱dan ŋi̱eec kɛ ɣöö nɛnɛ. Mi tëë mi ci raan dui̱r ba lat ɛ jɔc kɛ bi rɔɔd ku rialikä cɛ lo̱n ɔ lo̱k ni jɛ. Kɔ tha̱a̱ŋ Nuääri la raan ɔ kä ŋu ci wä lat kä media ŋu ci lät ni jɛ ɛmɔ. I know question ɔ bɛ wä ben ni yɛ. Bi wä lat ŋu kin ben kä ɛmɔ. No. Nɛmɛ ci thiec kä ra ɛ hizbi thiak kɛn ɔ. Ɛ thiec döör. Kɛ ji̱n mi ti guamɔ kɛ kui̱ döör. A jɔcɛ kä ɣöö nɛnɛ ɛ döör naŋ ji̱ kä ɣöö nɛnɛ bi ji̱n ɛ minister, defense minister kä Ethiopia kɛɛliw. Ɛ bi jɔc kä ɣöö bi wä kä parliament kiɛ hizbi thɔɔk ka yim kir beth ɛ bi te thi̱n. Ɛ kui̱ döör du kɛn kɛn ji̱ yurä kä ci tɛtɛ guamɔ nä. A duɔ̱ɔ̱p ɛ meth pen ji̱ ɣöö nɛnɛ di cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn di yɛ thiec kɛ jɛ mɔ. A duɔ̱ɔ̱p ɛ meth di kɛn ci lat kɛ jɛ nɛnɛ Nuääri na̱k kä mɔ. A duɔ̱ɔ̱p ɛ meth ci dee lat kɛ jɛ nɛnɛ nɛ ti cɔl kɛn ɛ refugee. Ɛ ram mi te di la defense minister kä cɔal kɛ nɛ kɛ refugee. Ji̱n bä kui̱l te nikɛ mi cɔal kɛ ciɛ muɔɔr inɔnɔ. Ti nikɛ mi cɔal kɛ ciɛ muɔɔr inɔnɔ. Ti nikɛ mi kueth kɛ yɛn ɛn refugee kä ji̱n ɛ ji̱ la kuäär ɛn di̱t ni jɛn kä dec kɛɛliw kä Ethiopia. Ji̱n ɛ nikɛ a guamɔni mi kueth kɛ ciɛ muɔɔr nakä ciɛ muɔɔr wär kɛn cäŋ dɛr ciɛ go̱o̱n ɛn bi prime minister kiɛ kuar di̱t ni kɛn ti thiek kɛ ji̱ bikɛ thiec. Ti nikɛ bɛ thil access mi dee jɔc kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ ma kɔaar dee kɛ gaŋ ɛ bɛ kɛn ɛ ci kɛn li̱w. Ti nikɛ bɛ kɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ di rom kɛ general kɛ jɛ. Ɛ dee dee naŋ ma kɔɔr ɛ dee gaat nak kɛ kɛn man ti nak kɛ kɛ gua̱n di̱n ti nak kɛ. Dee kɛ thiec dee kɛ gaŋ kä ma kɔɔr. Ɛŋu lät mɔ kä kɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär kä yur kɛn ji̱ kä thil ram nɔŋ yur kɛn kä kä ti guamɔ di kɛ luäŋ kɛ luäk thi̱n. Ti nikɛ guamɔ ni ɛŋu lät mɔ. Kɔn ci kɔn rɔɔdan mi ga̱a̱ŋ kɛ ka̱nynɛ. No way nɛnɛ bi raan wä nɛnɛ mak ji̱n kɔn kɛ kɔn ka jiök. No way nɛnɛ dee ruac kɛ raan nɔnɔ. No. Cɛn te gua̱a̱ ɣän ka jiök. I don't care, literally. Ci ji̱n mi̱th ɛmɔ ci ji̱ lɛlɛ nina. Go̱r kɔn bar rɔ ŋi̱i̱c kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k mi wä kɛn ci kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Mi tëëkɛ wi̱c mi dɔ̱ŋ mi ŋi̱i̱c go̱l ci ma Ethiopia. Okay, maybe ti kɛ cuɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ di ruac ɛnɔnɔ. But kɔn ci kɔn rɔn a lɛ thuɔ̱k ci di̱t ni kac kä kɔn kɛ thil thukä. Ci ka̱ny di kuk yɛn käc pan li̱w nak ɛ puɔ̱t tëëkɛ bär ti bee. Ɛ thil information ti clear. Put na rɛy rɛɛŋ mi la wecdiɛn. Ka ga yɛn ga. Dor te di dor ci bath nɔ. Dor te di dor. Dor te di kui̱ cuɔn mɔ. Dor te di kuec kui̱ cuɔn thuɔk nɛ kɔm. Ji̱ Makuat cikɛ thuɔ̱k. Ji̱ Makuat cakɛ näk ɛlɔ̱ŋ ciɛ riɛŋ tɔ cikɛ thuɔ̱k. Kä gaŋ kɛn territory diɛn la ma̱a̱k kɛn kɛ kɛn kɛ na mɛn ma̱a̱k. Kä te kɔn kɛ gat kɛl ci ma gat ciɛ lɛŋ kɔ cɛ wä käl ni ciɛ lɛŋ kɔ wä käl Nuäär diaal. Kä ciɛ kɛn a go̱r jiac kɛ jɛ nhial. Ruacdä bɛ thuɔ̱k gua̱a̱th mɛn mi go̱r ɛn lat kä rua wä nɛnɛ. Yɛn i̱ diaal ɛ te election ja beni. Election ja beni nɛy tin ba cuŋ ɛ kuäär tin ba jakä ba cuŋ ɛ Doctor Gatluak Ruɔn mi ken yɛn ran ŋi̱c ɛ gua̱a̱ ken yɛn guic nɛn ram mɔ ba kɔn lät kä. Cua nyɔk yurä kä cua ran yurä kä kɛ cieŋ. Cu ran yurä kä ɛ ɣöö Gatjiök. Bi wä nɛn nɛn mɛ ran thok dhuaara bɛ nɛmɛ lɛl mi cɛ ji̱ bi luäŋ cɛ cuɔ̱n cɛ bi luäŋ ter cu nyɔk yurä kä nyɔk. Kɔm ciɛ bi yurä kä thil wä bo̱o̱thin. Election cɛ nɔn bi ɣɔn duŋ Ethiopia kɛɛliw. Min bi ŋa̱c ɣɔn nɛn ram mɛ bɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ kui̱dä la thok kiɛ ram bɛ wä ruac kɛ kui̱dä. Jɛn go̱o̱rä bia yurä kä mɔ. Yɛn diaal bo̱c nhɔakɛ jɛ bia yuɔr kä election. La Biltsigna nhɔkɛ kɔn kɔn Nuäärɛ. Like go̱o̱rä jɛ banɛ jɛ support, of course. Ɛ kumɛ dan kɔn Nuäärɛ, but kua̱r kɔn ɛ kɛn kui̱cɛ mɔ nɛn ɛ kumɛ mɛ ɛ kumɛ dan. Kua̱r kɔn ɛ kɛn kui̱cɛ mɛ kumɛ mɛ kumɛ dan. But duŋni ɣän nɛnɛ kua̱r kɔn ti ba kulɛ kuany tɔ ti jɔc kä ɣän nɛnɛ bi kɔn wä käl ŋu mi jɔc ɛ kä ɣän nɛnɛ ci kɛn kɔn bi support. Ci kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ci kɔn bi ci kɛn bi tɛr. Ɛ raan ɛ ci go̱r ɣän nɛnɛ bɛ kɛ yur kɛ kɛ kuany bi ben. Okay. A jɛn a go̱o̱r a lar yɛ mi cɛ jɛn a mɔ. La community dan go̱o̱r a ŋi̱i̱c mi di̱i̱t. Ciɛn mi dee läŋ a yɛ yɛn a marar te Gambɛl wuni. This time ɛ tiam ko̱n ɛn ban thok ban a jaŋac. This time ɛ tiam ko̱n ɛn ban a lɛt kɛɛl. This time, look, tɛn kɛ differences kä tëëk mi di lokä, di duɔ lokä, di duɔ lokä, ram guici di duɔ lokä jɛ mɔ. Ala bär kɛn diaal lɛt kɛn kɛn mɛ ji̱ duaar. Palä kɔn ci nɛy ti dɔɔr kä kɛn ila na nakä. Canɛ cär canɛ kɛ car canɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ dee kɔn kuäär jɛ kɛ jɛ canɛ jɛ go̱r ban jɛ la lät. Kuäär yɛ dun ci täkä ɣöö nɛnɛ ŋakä nɛnɛ wa ruac kɛ jɛ ran media kä. Tha̱a̱ŋkun tekɛ kuäärä leny ni kɛ ŋiɛth. I'm telling you the truth. Tha̱a̱ŋkun tekɛ kuäärä kui̱c ran cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Tha̱a̱ŋkun tekɛ kuäärä kui̱c ran ɣöö nɛnɛ dee cuɔ̱ŋ do̱r dee thiec. Mɛ mi ci ji̱ dee thiec mi ca ji̱ dee yiɛn kɛ jɛ. Dual kɛ ɣöö di yi̱th kumɛ mɛn te nhial di thiec. Mi kui̱c ni thok buny, ruacni kɛ thok ni kɛn la lar cu ruac kɛ thokdun. Ruacni kɛ thokdun ba luɔc ji̱. Mi kui̱c thok buny duŋ di kumɛ di thiec kɛ jɛ ki kumɛ nhial. Nɛ mɛ mɛth ɛ thɛk thiak ɛlɔ̱ŋ. The Ethiopian government kɛn Ethiopia constitution duŋ Prosperity Party. Mi gui yɛn ɛ kɛ liw dɛn i̱ ruecni kɛn kɛ Oromo ni kɛn kɛ buɔth diaal. Ɛŋu ruec kɛ kɛ ɛ kɛn la prime minister ɔ, ɛ kɛn la chief of staff ɔ, ɛ kɛn la ŋu, ɛ kɛn la ŋu, ɛ kɛn la general mɔ. Buɔth ni diaal thi̱n kɛn thi̱n. Ɣöö leny kɛn na kɛ ŋuan. Kodi ci kɛn ɛ kɛn kɛ buɔ̱m. Ɣöö ca gɔ̱r kä ŋuɔ̱t Ethiopia ni ŋuan kɛn, ɛ kɛn bi gua̱th kuam duŋ di̱t ni kɛn bi kɛn kɛ naŋ, kuam duŋ ŋuan ni kɛn bi kɛn kɛ ka̱n. Ɛ kɛn bi kuäärä di̱t ni jɛn ɔ bi kɛn ɛ naŋ. Nɔmɔ ci lar mak, ci lar ji̱n, ci lar ram dɔŋ mɔ. Lar constitution duŋ Ethiopia. That's the easy math. Ɛ mɛn mi thɛk thɛk mi ci ran dee dhal ko ci lar ji̱n. Lar kumɛ Ethiopia nɛnɛ, ni ŋuan kɛn bikɛ ruec. Ethiopia, Jesus Christ. Prime Minister mi thiec yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ŋu ci nɛy ruec kɛ jɛ mɔ thil duɔ̱ɔ̱p dee loc kɛ jɛ. Dee ku lar yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri cia ŋuan, cia bi ruec. Dee lar kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri yɛn cia ŋuan cia bi ruec. Dee lar kɛ thok jek ni. Ɣöö jɛn cɛ yɛ guic ɣöö nɛnɛ yɛn thil yɛ mat. Guys, palɛ differences ni kun. Palɛ cäkidun kɛ rɔɔdun, palɛ guiɛr kɛ rɔɔdun, palɛ nyir kɛ rɔɔdun, nyier yɛ rɔɔdun. Lo̱k yɛ rɔɔdun baŋ. Kɛ politik bi raan ben la kuäär. Kuäär mi go̱o̱r ni vice president ci lɛ go̱o̱r kuäär di̱t. Man nim salam ifa legal, thil ram lo̱k mal. But yɛ fithi thiak kɛn i̱. That's the big agenda kɛ nhiam dee kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nhiam jɛn banɛ la lɛt. Ɛn raan kɛ liw. Go̱o̱r kɔn kuäär ɛ nhiam. No matter what. Because nɛmɛ fithi thiak kɛ. Go̱o̱r kɔn kuäär ɛ nhiam. Kuäär ɛ nhiam jɛn go̱o̱r kɔn ɛ kɛ liw. Thil mi go̱o̱r ɔ nɛnɛ, go̱o̱r jɛ ba thiec ɛn Abiy Ahmed kɛ ɔ nɛnɛ. Ɛŋu ci nɛy käm kuäär ɛ nhiam ɔ? Kä ŋuan nɛy kä Ethiopia. Thil gua bɛ loc kɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ mi cɛ go̱o̱r loc jɛ bɛ bɛl jɛ. Kɛ kui̱ yɛ thil duɔ̱ɔ̱p dee luɔ̱ŋ ɛ luɔc kɛ jɛ mi ci kɔn kuäär ɛ nhiam ci kɔn jɛ kɛ jɛ. Wi̱c diaal, wi̱c kilili Ethiopia diaal, ni ŋuan kɛn kä ruecdä. Guecɛ kɛ. Gambɛla kä ruaadɛ. Ruac kɛ ni di kui̱ni kɛn dɔ. A Gambɛla kä ruaadɛ ruac kɛ ni di kui̱ni kɛn dɔ kä Ethiopia kɛɛliw. Wi̱i̱ kilili Ethiopia diaal tin te thi̱n te ni di ruec kɛn diaal kɛ ni di ŋuan kɛn kä Ethiopia. Why? A reason mi ci kɔn ŋuan ci kɔn ruec kɛ jɛ kä Ethiopia kɛ nyam. O tëë kä yɛ. O tëë kä yɛ. So information di kɔŋ. Jɔc kɔn nɛnɛ dɔŋ mi tëë kɛ mi go̱o̱rä nɛnɛ bä lat kɛ duɔ̱p dɔŋ guɛy jɛ bä lat kɛ jɛ exactly kɛ kui̱. Mi ti kɔn cuɔ̱n kɛ jɛ dɔŋ jɛn bä focus thin alɔŋ. So the rest of dɔŋ mɔ kan ŋa̱c bä wä thin alɔŋ, but min dee lar yɛ kä ruaadɛ wä nɛnɛ. Can ŋiɛth dan can jɛ use. Okay. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi di̱t ni dee kɔn kuäär ŋa̱l jekɛ jekɛ pɛth alɔŋ. La ji̱ Oromia kɛɛliw lät kɛn kɛ mi cɔal Abagada. Abagada kɛn kɔn di̱t ni tin di̱t ni kɛn tin la tekɛ ŋuɔ̱t Oromia kɛɛliw kiɛ ŋuɔ̱t Oromia ni diaal. So go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ mi yɛn cuay focus kä rɔ̱dun. Lapɛ wi̱dun yio̱w kɛ jäl. Okay. Yio̱w kɛ jäl. Anyway, ram rɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ ba lɛ yɔt kä mi ba lɛ ruac kɛ jɛ, ba ruac kɛ jɛ. So nɛ question rɛ wä kɛ jɛ ji̱n Thomas Tut. Ɔn kɔn nɛnɛ di question mɔ di jɛ jiɛc nhial. So guys, bi Kuoth a kɛl kɛ yɛ. Ɣöö cɛ ŋɔŋ alɔŋ question mɛ bi go̱o̱rä di Thomas Tut thiec kɛ. Cɛn a go̱o̱r nɛnɛ ba raar kan thiec kɛ question mɔ kɛ because all in all run kɔn bi wä yurä kɛ nyɔk.